Федералон проект «Билет в будущее» Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой. Проект цы 76 регионтӕ хӕст кӕнынц, уыдоны хсӕн ис нӕ республикӕ дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Архайынц ӕхсӕзӕм къласӕй 11-ӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Нӕ республикӕйы дзы бацархайдтой 17 000 адӕймаджы. Радтой 34 000 профориентацион тестӕй фылдӕр. Уӕлдай ӕнтыстджындӕр разындысты Дзӕуджыхъӕуы ӕвддӕсӕм, дыууын дыккӕгӕм, дыууын ӕстӕм, ӕртын ӕртыккӕгӕм, 41-ӕм скъолаты, Камбилеевкӕйы, Михайловскӕйы ӕмӕ Черменыхъӕуы ахуырдзаутӕ. Проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2008 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Ахӕссыд милуан скъоладзауӕй фылдӕрыл нӕ бӕстӕйы 6000 горӕтӕй. Нӕ республикӕ проект архайы 2019 азӕй нырмӕ. Проект арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Нымӕцон платформӕйыл профориентацион иртӕстытӕ, практикӕ ӕмӕ ахуырадон амындтытӕ.